El bruxismo es rechinar los dientes o hacer fuerza con la mandíbula de manera inconsciente. El índice de personas que sufren de bruxismo está subiendo exponencialmente en el mundo y no así está subiendo exponencialmente las opciones de tratamiento y la educación a ustedes en qué hacer en caso de que detecten que están sufriendo de bruxismo. ¿Cuál es el problema del bruxismo? Que no viene solo. Ojalá uno pudiera decir que una persona que sufre de bruxismo tiene aumento de tensión en los músculos masticatorios y ya. Eso no es así, porque una persona que bruxa, que hace fuerza con su mandíbula, seguramente tiene otros temas asociados, como dolor en el cuello, como migrañas y jaquecas frecuentes, dolor en los hombros, dolor en la espalda alta, alteraciones de postura, estrés, ansiedad, depresión. El bruxismo es como la punta del iceberg, que es lo que termina notándose y lo que termina en tratamiento. Pero hoy quiero que les quede a todos ustedes clarísimo que una persona que sufre de bruxismo tiene, imagínense, una araña de cosas que tiene que atender. Revisen si están muy estresados, en qué posición están durmiendo, si están pudiendo dormir derecho toda la noche o no. ¿Qué cantidad de ejercicio están haciendo diariamente? Si tienen algún problema en el cuello, una hernia discal, una artrosis en el cuello, una rectificación de la curva cervical, si tienen ansiedad, depresión, si tienen una migraña o jaqueca que lleva mucho tiempo y que no ha logrado encontrar la solución y la cura verdadera. Lo importante acá es que el bruxismo viene acompañado de un grupo de cosas. Muchas personas duermen con una placa miorrelajante que su odontólogo les formuló y eso está bien, porque la placa es el medio que se utiliza para que estando dormidos y por hacer fuerza no rompamos piezas dentales. La placa protege los dientes del trauma que les ejercen los dientes de abajo con la fuerza que se hace de manera inconsciente. Pero también quiero aquí hacer claridad que la placa miorrelajante no es el único y definitivo tratamiento curativo para el bruxismo. La placa solamente protege las piezas dentales de que no se rompan y ayuda a poner la mordida en una posición que impida que la persona haga la fuerza que no queremos que haga por el daño que le puede hacer a sus dientes. No solo a sus dientes, a la articulación temporomandibular, al cuello, al hombro, a la posición de la cabeza. El bruxismo es una condición que requiere que cada uno de ustedes haga sus ejercicios todos los días de la vida. ¿Cuánto se demoran en hacer eso? No más de 2 o 3 minutos por la mañana y 2 o 3 minutos por la noche. Y la diferencia en calidad de vida, en no romper dientes, en no desgastar la articulación, en no tener dolor en la cara, va a ser gigantesca. No en un día ni en 2. Yo siempre trato de recordarles que es mejor ir mejorando 1% diario, que es imperceptible hoy, imperceptible mañana, imperceptible pasado mañana. Pero cuando uno ha incluido en sus hábitos diarios una rutina y hace esa rutina en 30 días, ya empieza a ver que acá hay una diferencia grande de lo que yo tenía hace un mes a lo que tengo hoy. Es mucho más valioso un resultado de 1% diario e invertir
2 o 3 minutos en la mañana, 2 o 3 minutos en la noche, que sentarse hoy y hacer ejercicios para el bruxismo durante 40 minutos y no volverlos a hacer hasta dentro de 2 meses. Es mucho más medible y mucho más efectivo 1% diario. ¿Saben por qué? Porque esto en un año es una mejoría del 365%. Cualquier persona que logre una mejoría en cualquier aspecto de su vida del 365% en un año, tiene garantizado que va a lograr los objetivos que se proponga en la vida. El crédito de esto se lo voy a dar al libro de Hábitos Atómicos, que fue donde yo aprendí esto. Cuando vayan a cambiar el hábito, escojan qué van a cambiar. Cambian uno por uno. Uno no puede pretender cambiar todos los hábitos o 3 o 4 hábitos al tiempo. En este caso, vamos a meter en la vida diaria el hábito de los ejercicios para prevenir el bruxismo. Solo ese. Pero lo voy a hacer todos los días, a la misma hora. Y voy a tener un diario en donde voy a anotar todos los días el chulito de los 3 minutos por la mañana y los 3 minutos por la noche. Son 6 minutos diarios que en una semana les dan los 42 minutos de la persona que estaba con ánimo y se sentó y hizo una sesión de bruxismo de 42 minutos, pero se le olvidó y se volvió a acordar dentro de 2 meses. Es preferible los 3 minutos por la mañana y por la noche de manera sostenida, disciplinada, constante, porque si ustedes viendo este video aprendieron esto, ya valió la pena. Van a tener sí o sí un resultado positivo. Hoy les voy a dejar 4 ejercicios que son de los ejercicios que más me gustan para el bruxismo, haciendo la anotación que pueden ser 100 ejercicios. Hoy les voy a dejar 4 para que tengan este video y lo pongan todos los días y hagan sus 4 ejercicios. Vamos a empuñar la mano, cualquiera de las 2 manos, y la vamos a poner acá, en la parte de adelante del cuello, acá. Y estando en esta posición, con mi espalda tocando el espaldar del asiento, los 2 pies tocando el piso. Yo no puedo hacer esto ni jorobada hacia adelante, ni con la pierna cruzada, ni con los hombros tensos. Pongo mi cuerpo en una posición que es la correcta para trabajar. Empuñamos la mano y la ponemos acá. Y estando ahí, bajo la mirada y encuentro un tope. El tope es el dorso de mi mano. Bajo. Encuentro un tope y de manera suave voy a hacer esto. Cuatro, 5, 6 repeticiones. Nuevamente, empuñan la mano, la ponen aquí y bajan la cabeza. Acá quiero que aprendan el efecto que tiene el peso de la cabeza hacia adelante. Y es que es lo que al final va a ejercer la resistencia a la apertura de la boca. Estoy aquí. Esta técnica se llama inhibición recíproca y se trata de obligar un músculo a relajarse haciendo contraer el antagonista. El antagonista es el músculo que hace la acción contraria. Por ejemplo,
Si yo necesito relajar el extensor de mi brazo, contraigo el flexor. Si yo necesito relajar el flexor, contraigo el extensor. Siempre cuando yo contraigo un grupo muscular, el cerebro relaja el grupo contrario para permitir el arco de movimiento completo. Acá estoy usando la inhibición recíproca para obligar al macetero, que es este músculo grande de la cara, a soltar. El macetero se mantiene contraído por horas, días, semanas, meses, años. Y mientras está contraído, causa estragos, daño en la articulación, ruptura de los dientes, tensión en el cuello, dolor en la cara, todo lo que ustedes quieran. Estamos usando la inhibición recíproca, que es una técnica de fisioterapia para que ustedes tengan ese recurso en su casa. Segundo ejercicio, el pincho. Imagínense un pincho de carne o pollo. Ustedes lo traen hacia la cara, ponen el pulpejo de los 2 dedos índices acá y hacen fuerza hacia adentro, como si uno quisiera que los 2 dedos se encuentren en la línea media de la cara. Esto empujo hacia adentro. Y suelto la mandíbula. Cuando yo empiezo a hacer la fuerza, puedo estar con la boca cerrada o como esté, pero esta presión me va a obligar, sí o sí, a soltar la mandíbula. Y al soltar la mandíbula, yo lo que logro es que el macetero se relaje. Estoy acá. Esto es doloroso. Y descanso. Mínimo 10 segundos, ojalá 20. Eso lo define cada uno de ustedes. Nuevamente, son 6 repeticiones. Acá. Las personas que tengan artrosis en los dedos y que tengan dedos dolorosos van a hacer esta modificación. Hacen este triángulo con sus dedos y lo van a hacer con el nudillo para no ponerle esa fuerza a la última falange de los dedos. El pincho. Uno siente el efecto tan impresionante que esto tiene. Nuevamente. Y descanso. Ustedes, espero, lo estén haciendo mirando el celular. Van a sentir lo que esto significa a nivel de tronco superior, cuello, mandíbula, cara. Uno siente como que soltó toda la tensión que estaba guardando. No solamente es una maniobra que ayuda para el bruxismo, es una maniobra que ayuda para controlar el estrés, para relajar el cuello, para relajar el cuerpo completo. Es posible que ustedes al hacer esto logren palpar o percibir alguna bola en el músculo, una protuberancia, un espasmo muscular. Si lo tienen, han hecho un diagnóstico importantísimo de que tienen en el macetero una condición que no es normal y que necesitan pedir ayuda. Quienes vivan en Bogotá, obviamente acá los esperamos para hacerles una liberación especializada para bruxismo y cuello.
Quienes vivan en otra ciudad, en todas partes del mundo, hay personas especialistas en manejo de bruxismo. Busquen ayuda, porque encontrar esto al final termina siendo un regalo, porque termina haber descubierto qué es lo que está pasando y por qué estoy bruxando. Y es que el macetero no lo tienen en la condición normal, sino que tiene espasmos musculares, está tensionado y es el encargado de romper dientes y de hacer el daño. Tercero, vamos a hacer los círculos en la cara y es así. Ponemos los dedos adelante de los oídos y hacemos círculos. Hacemos círculos. Ustedes cuando suben los dedos acá, alcanzan a tocar como la cortina de hueso que tenemos acá. Eso se llama arco cigomático y es ahí en donde se inserta el macetero. Y estoy mostrándoles cómo liberar la inserción del macetero. Y después en la dirección contraria. 4. Estoy haciendo 6 círculos. 5 y 6. Descanso. Esta maniobra la deben hacer 6 veces hacia adelante y 6 veces hacia atrás. Y la cuarta maniobra es con los 2 dedos pulgares juntos en esta posición. Levantan la cara y los ponen acá, en este hueco que tenemos debajo del maxilar inferior, debajo de la lengua. 1 y 2. Estando ahí, suelto el peso de la cabeza hacia adelante. Eso hace que los 2 pulpejos de los dedos entren y vayan profundizándose en la medida en que yo conscientemente suelto y libero el peso de mi cabeza. Adelante. En la primera repetición van a lograr una profundidad de entrada del pulpejo del dedo hacia adentro acá. En la segunda repetición eso va a ir aumentando y va a ser progresivo hasta la sexta repetición. Vamos por la número 2. Nuevamente, vamos por la número 3. Para quienes estén sintiendo mareo en este momento, simplemente es que los músculos del cuello están soltando la tensión y al soltar la tensión se abre el espacio de la arteria vertebral que es la encargada de llevar la circulación al cerebro. Número 4. Número 5. Y número 6. Estas maniobras para bruxismo van a incidir directamente sobre la tensión en el cuello. Lo más probable es que haciendo estas maniobras, quienes tengan una rectificación de la curva del cuello por tensión muscular, van a disminuir el ángulo y van a mejorar la curva. Cuando uno suelta la tensión muscular del cuello, puede darle mareo, que era lo que les decía en el ejercicio anterior. ¿Por qué?
¿Por qué cuando yo muevo el cuello y hago ejercicios me tiende a dar vértigo o mareo? Ya les voy a mostrar. Al lado de las vértebras del cuello sube la arteria vertebral metida, literalmente metida por un agujero que tienen las vértebras del cuello. Cuando hay tensión muscular, el flujo sanguíneo que viene por esta arteria se ve disminuido, porque es comparable a tener una manguera de regar el jardín y pisarla con un camión. Cuando uno le pone la llanta de un camión a la manguera, ¿fluye agua? Sí, pero ¿fluye mucho menos agua? Sí. Y por eso es probable que esté uno acostumbrado y habituado a un flujo de sanguíneo disminuido al cerebro y que en el momento en que hace todas estas maniobras y suelta la tensión, entra un flujo sanguíneo completo al cerebro y uno lo que siente es mareo. Quienes hayan sentido mareo, es un mensaje de que con mucho más razón tienen que abrir este video todos los días de la vida y hacer los ejercicios. El tratamiento del bruxismo requiere de disciplina y de hacerlo todos los días de la vida. Es por eso, y entendiendo que es imposible que una persona venga a fisioterapia todos los días, que hicimos el curso completo para tratamiento de bruxismo, que tienen las sesiones para que la persona todos los días pueda poner su sesión y hacerla. Les voy a dejar acá el enlace y también se los voy a dejar en la descripción para que entren y le den una revisada, porque es mucho más económico tener este curso y tener el recurso de qué es lo que toca hacer para mejorarse del bruxismo, tenerlo en la comodidad de su casa todos los días de la vida y no tener que ir a una fisioterapia, que simplemente comprar una placa miorrelajante y creer que con eso el problema ya se solucionó, porque eso no es así. La placa miorrelajante ayuda a no romper dientes, pero no se encarga de solucionar todos los síntomas que están asociados al bruxismo, como por ejemplo dolor en la cara, como por ejemplo vértigo, dolor en el cuello, dolor en el hombro. La placa simplemente ayuda a que uno no rompa los dientes, pero es importantísimo seguir las instrucciones de su odontólogo, porque estoy segura que su odontólogo y su rehabilitador oral tiene toda una caja de herramientas para entregarle a cada uno de sus pacientes a quienes les diagnostique que están sufriendo de bruxismo. Hay un tema importante y es que sé que muchas personas que tienen placa miorrelajante la tienen hace años para dormir y que esa placa se las formularon hace 3 o 4 años y nunca volvieron al odontólogo. La placa miorrelajante la tiene que revisar el odontólogo mínimo una vez cada 6 meses. ¿Por qué? Porque el cuerpo de cada uno de nosotros va cambiando, las fuerzas cambian, la mordida cambia y la placa que hace 3 años me funcionaba, probablemente hoy ya no está cumpliendo su función. Es por esto que es importantísimo que una persona que tenga bruxismo siempre se mantenga en control con su odontólogo y su rehabilitador oral, porque es la manera en la que va a poder vivir con su bruxismo, pero manteniéndose lejos de lesiones permanentes e irreversibles, como es la ruptura o la pérdida de piezas dentales. El bruxismo no solamente se produce en adultos, se produce en niños y es mucho más común de lo que nos imaginamos. En adultos se considera patológico, anormal. En cambio, en niños, hasta un punto el bruxismo es fisiológico, normal. ¿Por qué? Porque cuando el niño nace, sus articulaciones temporomandibulares no se han terminado de formar y todo este movimiento de estimulación hace parte de todo su proceso de formación.
es muy común que los niños bruxen durante la noche. Escuchen cómo suena el bruxismo de un niño. Parte de todo su proceso de desarrollo anatómico de la mandíbula y la boca puede incluir esta maniobra que hace el niño dormido. Pero llega un momento que es cerca de los 6 o 7 años en que ya el niño debería dejar de bruxar. Por eso es importante para los papás que tienen niños que hacen esto de noche estar pendientes, porque también podrían llegar a tener un bruxismo por estrés, porque algo está pasando en el colegio, porque tienen algún problema de mordida, y no quedarse simplemente en que en el bruxismo de niños es normal y el bruxismo de adultos es anormal. No es tan fácil. El bruxismo en niños chiquitos, mientras crean sus dientes, mientras les salen los primeros molares, puede ser una de las cosas que ellos hacen estando dormidos y que no nos debe alarmar ni asustar. Lo que sí nos debe es alertar a estar pendientes y a estar mirando cerca de los 6 o 7 años que ya completaron sus dientes de leche, si el niño sigue bruxando y si vale la pena pedir una cita con un odontólogo que le revise la mordida, que revise cómo está todo su proceso de dentición para garantizarle lo más pronto posible que no llegue a desarrollar un bruxismo de adulto, que sí, como les decía, es totalmente patológico. Suscríbanse al canal, porque suscribiéndose al canal van a tener todos los videos que estamos haciendo diariamente para ustedes, de una cantidad de temas diferentes. No olviden dar clic en la campanita, porque dando clic en la campanita, cuando hagamos sesiones en vivo, inmediatamente su celular les avisa. Y es el momento en el que ustedes pueden aprovechar para entrar a resolver dudas y a hacer preguntas. En las sesiones en vivo siempre hacemos el tema que vamos a hacer y un pedacito de resolver dudas de todos ustedes. En cualquier video de este canal entran y en la parte de abajo van a encontrar un corazoncito que dice gracias. Es la manera como ustedes pueden expresar su gratitud y hacer parte de este proyecto para poder llegar con bienestar, con información útil hasta el último hogar del mundo. Yo creo que somos mucho más las personas de buenas intenciones que queremos ayudar y esta comunidad todos los días crece. Y mi sueño es que cada uno de ustedes que vio este video piense en las personas que yo conozco, a quién podría beneficiar con esto y haga el esfuerzo de bajar a esa flechita que está en la parte de abajo y le ponga compartir y se lo mande, porque puede ser la diferencia en que dentro de 5 o 6 años esa persona no tenga dientes rotos, no tenga problemas de bruxismo y haya solucionado su problema, o que sea una persona que hoy tenía un bruxismo muy manejable y que dentro de unos años tiene una cantidad de lesiones porque simplemente no tuvo la información de poder contrarrestar su problema y su bruxismo. Les mando un abrazo y nos vemos en el próximo video.